Buenas noches, bienvenidos al Cementerio Museo de San Pedro, un espacio para vivir la cultura y compartir en familia. Para ello, en este mes de diciembre y en nuestra noche de luna llena, le damos la bienvenida a la Navidad con la Orquesta Sinfónica Juvenil de Antioquia. Bienvenidos. Bienvenidos al Cementerio Museo de San Pedro, un espacio para el arte, la memoria y la cultura. Con el programa Noche de Luna Llena queremos contribuir a consolidar el Cementerio de San Pedro como un museo vivo, donde tenemos un especial compromiso con la cultura y la difusión del patrimonio, trabajando con empeño para que este espacio cumpla con una significativa función educadora y de esta manera le podamos apostar también a la transformación social de nuestra ciudad para una mejor calidad de vida y exaltación del alma de quienes la habitamos. Hoy queremos darle la bienvenida a la Navidad con un hermoso concierto a cargo de la Orquesta Sinfónica Juvenil de Antioquia. Carlos Gardel. De hecho, pues esta es la placa conmemorativa, el espacio está allí donde está su fotico. Vamos por acá. De donde están las poblaciones y surge entre la propuesta de San Lorenzo y la propuesta de este cementerio, que en ese momento no se llamaba el San Pedro, sino el cementerio San Vicente de Paúl. La noche de luna llena se realiza gracias al programa de formación de públicos de la Alcaldía de Medellín. Agradecemos también al Centro de Idiomas Blendes con su producción audiovisual. De parte del Cementerio Museo de San Pedro, queremos agradecer a todos los integrantes de la Orquesta Sinfónica Juvenil de Antioquia y a su equipo administrativo, y también a todas las personas que nos acompañan hoy y hacen posible que el Cementerio Museo de San Pedro sea un espacio donde la historia nunca muere.